lo que se va a comentar en las redes sociales. Escriban sus peticiones. Somos Iglesia Evangélica Pacto de Dios Entrante de San Salvador. Escriban sus peticiones. Vamos a estar clamando en esta hora poderosa por cada petición. Dios bendiga ese pueblo hermoso. Vamos a adorar al Señor en esta hora. Yo quiero estar en tu presencia y poderte contemplar. Necesito estar contigo. Necesito adorar. Yo quiero estar en tu presencia y poderte contemplar. Necesito estar contigo. Necesito adorar. Dame de beber de tu manantial. Dame de beber. Necesito más. Dame de beber, oh Dios amado, de tu manantial. Dame de tu manantial. Dame de beber. Necesito más, Dios mío. Yo quiero estar en tu presencia y poderte contemplar. Necesito estar contigo, Dios mío. Necesito adorar.
Bendito Dios de gloria, delante de tu presencia nos presentamos, oh Santo, delante de tu presencia, Dios de los cielos, amado, delante, Padre Santo, de tu presencia nos presentamos, oh Rey, Dios de la gloria, bendito, Dios de los cielos, amado, Cristo bendito de la gloria, Cristo bendito de los cielos, precioso, delante de tu presencia nos presentamos, Señor, nos despojamos de todo pensamiento, Señor, humano, nos despojamos de toda obra, Señor, de la carne. Queremos entrar en tu trono de gloria, Señor, queremos ser ministrados, Padre Santo, en esta hora preciosa. Clamo por mi hermana Marisol Portillo, Señor, clamo por mi hermana Lucía, su padre, su esposo, Señor, hermano Guillermo, Padre Santo, en esta hora hallemos gracia delante de ti, Señor, hallemos gracia delante de ti, Padre Santo, ahora arrópanos con tu gloria, Señor de los cielos, arrópanos, Padre Santo, con tu gloria. Clamo por mi hermana Yericel, mi hermana Hanna, Padre Santo, ahora bendito Dios de los cielos, levántate, oh Señor, al frente de esta obra. Levántate, Señor, al frente de esta obra, papá. Danos el respaldo y la cobertura. Danos el respaldo y la cobertura. Danos el respaldo y la cobertura. Danos el respaldo, Padre Santo, y la cobertura. Danos el respaldo, Dios de los cielos. Danos, Padre Santo, el respaldo, papá. Danos el respaldo y la cobertura, Señor. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate, Padre Santo, en esta iglesia, Señor. Llénala con poder, bendito Dios de los cielos. Llénala con poder, bendito Dios de la gloria. Llénala con poder, bendito Dios de los cielos, amado. Paséate en esta iglesia, Señor. Camina al frente, Padre Santo, de esta obra. Camina al frente, Dios de los cielos, como poderoso gigante, Señor. Clamo por mi hermano Aldo, el Padre Santo. Clamo, Padre, por la madre, Señor, de mi hermano Juan Roque, Padre Santo. Ponga su mano de poder en esa anciana, bendito Dios de la gloria. Ponga su mano, Señor, de poder. Los días que le vas a dar de vida, Señor. Dale sanidad, Padre Santo, para gloria de tu nombre. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate. Paséate en esta iglesia, Padre Santo, en esta hora de poder. Llénala, Señor de los cielos. Llénala, Padre Santo, ahora. Llénala, papito linda, ahora. Hallemos gracia delante de ti, Señor. Hallemos gracia, Padre Santo, delante de ti, Jehová. Hallemos gracia, papito linda, ahora. Hallemos gracia, Padre Santo, ahora. Hallemos gracia, papito linda, ahora. Hallemos gracia, Padre Santo, ahora, Señor. Delante de tu presencia, Dios de los cielos. Cubre este ministerio con tu manto de gracia, Señor. Acuérdate de tu palabra para este lugar, Señor. La gloria, papá. La gloria, Padre Santo. La gloria postrera, Señor, de esta casa, papá. La gloria postrera de esta casa, papá. La gloria postrera, Padre Santo, de esta casa será mayor que la primera, Padre, lo ha declarado, Señor. Hermosea este lugar, papito lindo, ahora. Hermosea, Dios, este lugar, papá. Hermosea, Padre Santo, este lugar. Y en este lugar de tu gloria, Señor de los cielos, hallemos gracia, Padre Santo, delante de tus ojos, papá. Queremos entrar, Dios mío, en tu trono de gloria, papá. Queremos entrar, Padre Santo, ahora en tu trono de gloria, papito lindo. Señor de los ejércitos celestiales, amados, en el nombre poderoso de Jesucristo, papá, en el nombre poderoso de Jesucristo, Padre Santo, ahora queremos entrar en tu trono de gloria, Señor de los cielos. Clamo por mi hermano Venera Sude, Padre Santo, ahora mi hermano Germán Velázquez, Señor, Ana Celia Tolentino, Dios de los cielos, Mano Denis, Padre Santo, Martillo, Mano Jaime Rodríguez, bendito Dios de la gloria, precioso. Aquí estamos, Dios mío, precioso. Aquí estamos, Señor. Llena este lugar de tu gloria, papá. Llena este lugar de tu gloria, Padre Santo, ahora. Llena, papito lindo, este lugar, Señor. Llena, Padre Santo, este lugar, papá. Llena este lugar de
paso, Padre bendito. Hay poder en la oración de tu pueblo, Señor, en estos tiempos, Padre Santo. Glorifícate en tu iglesia, Señor. Escóndenos, oh Dios, escóndenos, papá, escóndenos, papito lindo, escóndenos, Padre Santo, ahora, escóndenos, bendito Dios de los cielos, escóndenos en el hueco de tu mano, Señor, escóndenos en el hueco de tu mano, papá. Clamo por mi hermano Isidro, Señor, clamo por mi hermano Jacobo Guzmán, Padre Santo, por delante de tu presencia venimos, oh Rey, venimos por respuesta, Padre Santo, ahora, venimos por respuesta, papá. Paséate en esta iglesia, Señor, escóndenos en el hueco de tu mano, tu palabra declara caerán a tu lado mil y a tu diestra, pero a nosotros no llegará, Señor. Manifiéstate con poder y gloria, manifiéstate, Padre Santo, ahora, con poder, Señor, y gloria, manifiéstate, Padre Santo, ahora, Señor. Oh, bendito Dios de la gloria. El Padre Santo, delante de tu presencia estamos. Paséate en esta iglesia, Señor. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, Padre Santo, ahora. Clamo por mi hermana Gloria, Señor. Clamo por mi hermana Gloria, papá. Clamo, Padre Santo, ahora, por mi hermana María Daisy Galeano, su esposa, Señor. Clamo por mi hermano Morales, Padre Santo, ahora. Clamo por mi hermano Roberto Polo, Señor. Hallemos gracia delante de ti, oh Dios mío. Hallemos gracia delante de ti, oh papá. Levántate, Jehová. Levántate, Señor. Levántate, Padre Santo, ahora. Levántate, bendito Dios de los cielos, precioso ahora. Ahora, bendito Dios de la gloria. Ahora, bendito Dios de los cielos. Ahora, bendito Dios de la gloria. Levántate al frente de nuestra vida, Señor. Levántate, Señor, al frente de nuestra vida, Padre Santo. Clamo por Mari López, Padre Santo, ahora. Clamo por Mari Casanova, papito lindo, ahora. Hermana Señor, Ábalos, Padre amado, ahora. Hermana Señor María Orellana, bendito Dios, Dios de los cielos, precioso. Hermosea este lugar, papá. Hermosea este lugar, papito lindo. Dice tu palabra en Josué, capítulo 1, verso 5, nadie te podrá hacer frente en todos los días de tu vida. Como estuve con Moisés, estaré contigo. No te dejaré, dice tu palabra, ni te desampararé, Señor. Tuya es la gloria, papá. Tuya es la gloria, Padre Santo, ahora. Tuya es la gloria, papito lindo, ahora. Tuya es la gloria, Señor. Tuya es la gloria, papá. Tuya es la gloria, papito. Tuya es la gloria, Señor. Amado, en el nombre poderoso de Jesucristo, Dios. En el nombre poderoso de Jesucristo, Señor. Aquí estamos en esta hora poderosa, Dios de los cielos, amado. Clamo por mi hermana Cristal, Padre bendito, en el nombre de Jesucristo. Ana Mari López, Padre Santo, ahora, Señor de los cielos, precioso. Ahora, Cristo bendito de la gloria. Ahora, Cristo bendito de los cielos. Ana María Rentería, Padre Santo, ahora, Señor, para la gloria de tu nombre. Aquí estamos, oh Dios. Aquí estamos, oh Padre Santo. Aquí estamos. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, Padre. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, Señor. Paséate, Padre Santo, en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, Dios de los cielos. Clamo por mi hermana, Señor amado, María bendita, Padre bendito de los cielos, ahora, ahora, Dios de la gloria, precioso, ahora, Padre Santo, ahora, Señor. Paséate, Padre Santo. Ana María Jones, papá. Mano Daniel García, Padre Santo. Mano Venera Sume, papá. Danos el respaldo y cobertura. Danos el respaldo y poder. Danos el respaldo, papá. Danos el respaldo, papito. Y en este lugar de tu gloria, Señor, a resplandecer tu rostro en este lugar. A resplandecer, papá, tu rostro en este lugar, papito lindo, ahora, Señor, para la gloria de tu nombre, Señor de los cielos, para la gloria de tu nombre, papá, para la gloria de tu nombre, Padre Santo, ahora, para la gloria, Padre amado, de tu nombre, a resplandecer tu rostro
añade ese pueblo, papá, que viene añadiendo a este lugar, Señor, añade ese pueblo, papá, añade ese pueblo, Padre, trae las almas de allá del norte, trae las almas del sur, del este, del oeste, trae las almas, Señor, para gloria de tu nombre, papá, para gloria de tu nombre. Clamo por mi hermana Rosy, mi hermano Elmer, Padre Santo, ahora, oh Dios, tuya es la gloria, papá, tuya es la gloria, Señor, tuya es la gloria, Padre Santo, ahora, tuya es la gloria, papá, en esta guerra mundial, guarda tu pueblo, Padre, guarda los tuyos, Señor, guarda los tuyos, papá, guarda los tuyos, Padre Santo, ahora, en esta guerra mundial, papito lindo, guarda, Señor, a los tuyos, Padre, en el hueco de tu mano, Señor, en el hueco de tu mano, papá, en el hueco de tu mano, Padre Santo, ahora, Señor, ahora, Dios de la gloria preciosa, ahora, Dios de los cielos, amados, en esta guerra mundial, guarda los tuyos, Señor, guarda tu pueblo, Padre, para gloria de tu nombre, Señor, para gloria de tu nombre, papá, para gloria de tu nombre, Padre Santo, paséate en esta iglesia, Señor, a ese pueblo, Dios, a ese pueblo, papá, a ese pueblo, Padre Santo, ahora, levántate peleando por nosotros, Señor, clamo por mi hermano Wilson Pinto, papá, en el nombre de Cristo, Dios, en el nombre de Jesús, papito lindo, en el nombre de Jesucristo, Señor de los cielos, amado, clamo por Alice Lemos, Padre Santo, Ana Lorena, Padre de González, papá, ahora, Señor de los cielos, amado, paséate en esta iglesia, Dios, paséate, papá, paséate, Dios mío, paséate, Padre Santo, ahora, paséate, Dios de los cielos, ahora, Dios de la gloria, paséate en esta iglesia, Señor de los cielos, amado, llénala con poder, papito lindo, ahora, Señor de los cielos, llénala con poder, Padre Santo, ahora, clamo por Luis Ramos, Padre bendito, ahora, Señor de los cielos, delante de ti venimos, Señor, ten misericordia, papá, ten misericordia, Señor, ten misericordia, papá, ten misericordia, Padre Santo, ahora, ten misericordia, Señor, vamos por Atanasio, Señor de los cielos, al Escobar, Padre Santo, ahora, a gloria a Dios, a Hanna, Padre, a Guillermo, Padre Santo, ahora, levántate, Dios mío, al frente de nuestra vida, al frente de tu pueblo, Señor, camina al frente de tu pueblo, Señor, dando victoria en estos días finales, papá, dando victoria, Padre Santo, ahora, dando victoria, bendito Dios de los cielos, precioso, dando victoria, Padre Santo, ahora, Señor, dando victoria, papito lindo, dando victoria, Padre Santo, Ana Rosy, Padre amado Hernández, papá, Ana Gloria Bermúdez, Dios mío, danos el respaldo, Señor, mano Daniel, Padre García, Ana María, Padre Santo, ahora, Felicita de León, Señor de los cielos, precioso, levántate, oh Rey, levántate, papá, levántate, Dios mío, levántate, Señor, al frente de nuestra vida, al frente de nuestra vida, papá, al frente de nuestra vida, Señor, al frente, Padre Santo, de nuestra vida, Padre amado, rescatando y sujetando toda bestia del infierno, Señor, rescatando y sujetando, papá, toda bestia del infierno, papá, dando el respaldo y la cobertura, Señor, camina al frente de esta obra, llenando este lugar de tu gloria, hermoseando esta obra, Señor, imparte esa vida, papá, imparte esa vida, Padre Santo, ahora, imparte esa vida, papito lindo, ahora, cada vida que transita por esa arteria, Señor, impártala, Señor de los cielos, llega al norte, Señor, llega al sur, Padre Santo, llega al este, llega al oeste, Padre, trae las almas, Dios, a este lugar, trae las almas, Padre Santo, salva las almas, Señor, salva las almas, papá, salva las almas, Padre Santo, ahora, salva las almas, papito lindo, ahora, acuérdate de la palabra dada a tu siervo, en la cual me hace
rescatado a tu siervo, Señor, en la cual me aceptas quedar, Señor. Ella ha sido mi consuelo y mi aflicción, porque tu dicho, papá, me ha vivificado, Padre Santo. Paséate en esta iglesia con poder, paséate con gloria, Señor, paséate, Padre Santo, con fuego, danos el respaldo, danos la cobertura, danos el poder, danos la autoridad, danos el fuego, danos la presencia, Dios, danos la presencia, papá, danos la presencia, papito, danos la presencia, Dios mío, danos la presencia, papá, danos la presencia, oh Dios, danos la presencia, oh Rey, danos la presencia, Padre Santo, danos ese fuego, Señor, de los ejércitos celestiales, danos ese fuego, papá, danos ese fuego en este lugar, Dios mío. Vamos por mi hermano Elmer, Padre, José Botelo, Padre Santo, Atanasio, Padre bendito, Altamirando, vamos a venir mi hermana María Orellana, papá, Ana Marisol, mi hermana Celia, Dios de los cielos, oh Dios mío, hallemos gracia delante de ti, Señor, cuando velo del río, Padre Santo, vamos a ver Argueta, papito linda, que estamos, Dios mío, vamos a Jacobo, Padre Santo, ahora, hermano Pastor David Cruz, Padre Santo, delante de tu presencia estamos, oh Rey, delante de tu presencia estamos, oh Dios, levántate, agiganta nuestra fe, bendito Dios de la gloria, agiganta nuestra fe, Padre Santo, ahora, agiganta nuestra fe, papito linda, ahora, agiganta nuestra fe, Padre Santo, ahora, por retroceder en las tinieblas, Señor, por retroceder en santidad, vaya bajando leve, por retroceder en las tinieblas, Padre Santo, ahora, todo plan del enemigo, Señor, es desbaratado, todo plan del enemigo es anulado, papá, todo plan del enemigo es cancelado, Señor, para la gloria de tu nombre, Rey, para la gloria de tu nombre, papá, para la gloria, Padre Santo, de tu nombre. Ahora mi hermana Darcy Mateo, Señor, Dios de la gloria, Dios de los cielos, mi hermana Xiomara, Padre Santo Chávez, bendito Dios de gloria, aquí estamos, oh Rey, aquí estamos, papá, aquí estamos, papito, aquí estamos, Dios mío, aquí estamos, Padre Santo, ahora, aquí estamos, oh Dios de los cielos, danos el respaldo y la cobertura, danos el respaldo y el poder, danos el respaldo y la autoridad, danos el respaldo, Señor, y en este lugar, Padre Santo, y en este lugar, Señor, serán confundidos y avergonzados todos aquellos, papá, que nuestro mal desea, bendito Dios de los cielos, levántate, oh Dios, con poder, levántate, oh Dios, con fuego, levántate, oh papá, con gloria. En el nombre de Jesucristo, Señor de los cielos, amado, Ana Yerisel, Padre amado, en el nombre de Jesús, Señor, Ana, Señor Rosy, Padre Santo, Ana Lorena, papá, llena este lugar de tu gloria, llena este lugar de tu poder, llena este lugar de tu presencia, llena este lugar, Padre Santo, ahora, llena este lugar, papito lindo, ahora, llena este lugar, Padre Santo, ahora, Señor, para la gloria, papá, para la gloria, papito, para la gloria de tu nombre, Señor, llena este lugar de tu gloria, Santo, llena este lugar de tu gloria, papá, llena este lugar de tu gloria, papito lindo, llena, Padre Santo, este lugar, oh Dios de tu gloria, Padre Santo, danos ese respaldo, Dios, danos esa cobertura, papá, danos esa fuerza, Dios, danos ese poder, papá, llena este lugar de tu gloria, Señor, hermosea más y más este lugar, hermosea, Padre Santo, más y más este lugar, Padre amado, ahora, para la gloria de tu nombre. En medio de esta alerta mundial, guarda los tuyos, papá. Guarda los tuyos, Señor, guarda los tuyos, papá. Guarda los tuyos, oh Dios de la gloria. Ponga su mano de poder sobre mi hermana Ana, Padre. Ponga su mano de poder, Padre Santo, ahora, Señor de los cielos, amado. Ahora, Cristo bendito de la gloria. Ahora, Cristo bendito de los cielos, precioso. Ahora, Señor de la gloria. Ahora, Padre Santo, ahora, Señor de la gloria.
Señor de los ejércitos celestiales, amado. Trae respuesta a nuestra vida, papá. Trae respuesta a nuestra vida, Padre Santo, ahora. Trae respuesta a nuestra vida, papito lindo, ahora. Trae respuesta a nuestra vida, Padre Santo, ahora. Trae respuesta a nuestra vida, papito lindo, ahora, Señor. Para la gloria de tu nombre, Dios mío. Para la gloria de tu nombre, papá. Clamo por mi hermano Adrián, Padre Santo, ahora Lucatero, Señor. En el nombre de Jesucristo, Rey. En el nombre de Jesucristo, papá. En el nombre poderoso de Jesucristo, Dios mío. Por santo, retrocede en las tinieblas, Señor. Hoy retrocede en las tinieblas, papá. Hoy retrocede en las tinieblas, Padre Santo, ahora. Hoy retrocede en las tinieblas, Señor. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, papá. Paséate, Señor, en esta iglesia, Padre Santo, ahora. Paséate, Dios de la gloria. Paséate, Dios de los cielos. Paséate, Padre Santo, ahora, en esta iglesia, papá. Paséate en esta iglesia, Señor de los cielos, amado. Llénala con poder, papito lindo. Llénala con poder, Señor. Llénala con poder, Padre Santo, ahora. Llénala con poder, papito lindo, ahora. Llénala con poder, Padre Santo, ahora. Llena este lugar de tu gloria, Señor. Llena este lugar de tu gloria, Padre Santo, ahora. Ahora, Señor de los cielos, amado. Ahora, Cristo bendito de la gloria. Ahora, Cristo bendito de los cielos preciosos. Llena este lugar de tu gloria, Señor. Clamo por Tania, Señor de los santos, Padre. Clamo por Antonia Ponte, Señor amado. Hermana Susana, Padre bendito, alma, Señor. En el nombre de Jesucristo, Dios mío. En el nombre de Jesucristo, Padre Santo, ahora. Clamo Germán Velázquez, Señor. Aquí estamos delante de tu presencia, oh Dios. Aquí estamos delante de tu presencia, papá. Aquí estamos delante de tu presencia, Señor. Agiganta nuestra fe, bendito Dios de la gloria. Agiganta nuestra fe, Padre Santo, ahora. Agiganta nuestra fe, Padre bendito, ahora, Señor. Ahora, Padre Santo, clamo por Neida, Señor Hernández, Padre bendito, ahora, Señor de la gloria. Ahora, papito lindo, para gloria de tu nombre, Señor. Para gloria de tu nombre, papá. Para gloria de tu nombre, Señor. Danos el respaldo y cobertura. Y en este lugar de tu gloria, Señor. Y en este lugar de tu gloria, papá. Y en este lugar de tu gloria, Padre Santo, ahora. Hallemos gracia, Dios, delante de ti, Señor. Hallemos gracia, papá. Hallemos gracia delante de ti, oh Dios mío. Hallemos gracia, Padre Santo, delante de ti, Señor. Y en este lugar de tu gloria, a resplandecer tu rostro en este ministerio, Señor. A resplandecer tu rostro, papá, en este ministerio, Dios mío. Danos el respaldo y cobertura. Danos el respaldo y el poder. Danos el respaldo y la presencia. Danos el respaldo, Padre Santo, ahora. Damos por Zaira, Señor Hernández, oh Dios de los cielos preciosos. Mano Adrián Lucatero, Señor. Danos el respaldo, papá. Mano Germán Velázquez, Señor. Danos el respaldo, papito. Mana Celia, Dios mío, Tolentino, oh Dios de la gloria, oh Dios de los cielos, oh Dios amado. Ahora, Padre Santo, ahora, Señor. Ahora, Dios de los cielos preciosos. Ahora, Dios de la gloria precioso. Ahora, Padre Santo, ahora. Clamo por Leonida, Señor Llanes, Padre. Paséate, Dios, llena este lugar con poder, papá. Llena este lugar con poder, Señor. Llena este lugar con poder, papá. Llena este lugar, Señor de los cielos, amado, con poder, papito lindo. En el nombre de Jesucristo, Señor. En el nombre de Jesucristo, papá. En el nombre de Jesucristo, Dios mío. Danos el respaldo y cobertura. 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 En esta, Señor, alerta mundial, papá. Guarda los tuyos para testimonio de tu gloria. Guarda los tuyos, papá. Guarda los
tuyos, Padre Santo, ahora, guarda los tuyos, Padre amado, ahora, para testimonio de tu gloria, Señor, para Susana, mi hermana Hanna, para Lucía, Padre amado, ahora, Dios de los cielos preciosos, ahora bendito Dios de la gloria, ahora bendito Dios de los cielos, ahora Cristo bendito de la gloria, ahora Cristo bendito de los cielos, para gloria de tu nombre, papá, para gloria de tu nombre, Señor, para gloria de tu nombre, papá, para gloria de tu nombre, Padre, para gloria de tu nombre, papito, para gloria, papá, para gloria, Señor, para gloria, papá, para gloria, Padre Santo de tu nombre, oh Dios de los cielos preciosos, oh Dios de la gloria, bendito ahora, Señor de gloria, ahora, Señor del cielo precioso, ahora Cristo, ahora, Señor, ahora, papá, ahora, papito lindo, ahora, para gloria de tu nombre, Señor, a resplandecer tu rostro en este lugar, aviva el fuego, Dios, aviva el fuego, papá, aviva el fuego de tu Espíritu Santo, Señor, aviva el fuego, Dios de los cielos, de tu Espíritu Santo, Dios amado, para gloria de tu nombre, Rey, para gloria de tu nombre, papá, para gloria de tu nombre, papito, para gloria, para gloria, para gloria, para gloria de tu nombre, Señor, en el nombre de Jesucristo, Padre, en el nombre poderoso de Jesucristo, Dios mío. Danos ese respaldo y cobertura, Dios de la gloria. Danos ese respaldo y cobertura, Señor de los cielos amados. Danos ese respaldo y cobertura, papá. Danos ese respaldo, Dios de los cielos. Hermano Guillermo, Padre, llévalo de tu mano, provee, Señor de los cielos preciosos. Provee, Padre, todo lo necesario. Danos el respaldo y cobertura. Danos el respaldo y cobertura. Danos el respaldo y cobertura, danos el respaldo, papá, danos el respaldo, Padre Santo, ahora, danos el respaldo, papito, ahora, danos el respaldo, Dios mío, ahora, danos el respaldo, papá, ahora, Señor de los cielos, amado, ahora, papito lindo, ahora, Dios de los cielos, al resplandecer tu rostro en este lugar, al resplandecer tu rostro en este lugar, por retroceder en las tinieblas, Señor, por retroceder en las tinieblas, papá, por retroceder en las tinieblas, Padre, amado, retroceder en las tinieblas, Señor, por retroceder, Padre, amado, las tinieblas, Padre Santo. Oh, danos ese respaldo y cobertura, Dios mío. Danos ese respaldo y cobertura, papá. Danos ese respaldo y cobertura, Señor. Danos ese respaldo y cobertura, Dios mío. Danos ese respaldo y cobertura, Señor de los cielos preciosos. Danos ese respaldo y cobertura, Padre Santo, ahora, Señor de la gloria. Ahora, bendito Dios de los cielos preciosos. Dalo por mi hermano Martín Umaña, Señor de la gloria, en el nombre poderoso de Jesucristo, Señor, en el nombre poderoso de Jesucristo, Padre Santo, damos por mi hermano Martín, bendito Dios de la gloria, mi hermano José López, Padre Santo, ahora, trae sanidad, Padre amado, trae sanidad, Padre Santo, ahora, trae sanidad, papito lindo, ahora, trae sanidad, Dios de los cielos, ahora, trae sanidad, Padre Santo, al enfermo, trae sanidad, papito lindo, aquel que esté enfermo, Señor de los cielos, guarda tu pueblo, Señor de la gloria, guarda tu pueblo, Padre Santo, ahora, guarda tu pueblo, papito lindo, ahora, Señor, damos por mi hermano Marvin, Señor, damos por su Padre, bendito Dios de la gloria, oh Dios de los cielos, oh Dios de la gloria, oh Dios amado, oh Dios bendito, ahora, Señor, para gloria de tu nombre, oh Rey. Oh, aquí estamos, Dios mío, el Padre de mi hermano Marvin, Señor de los cielos, amado, en el nombre de Jesucristo, Dios, damos por José Suazo, Padre Santo, ahora, oh Dios, mi hermano Wilson, papá, Dios mío, mi hermana Susana, papá, Dios mío, en esta hora, Señor, en esta alerta mundial, guarda los tuyos, Padre, guarda los tuyos, papá, guarda los tuyos, Señor, guarda los tuyos, Padre, guarda los tuyos, papi
para gloria de tu nombre, Padre. Oh, aquí estamos, Señor de los cielos preciosos. Aquí estamos, bendito Dios de la gloria, precioso. Aquí estamos, papito, linda hora, Señor de la gloria. Aquí estamos, Padre Santa hora, Señor de los cielos. Aquí estamos, papito, linda hora. Manaselia, Señor. Manajana, Padre Santo, mi hermano Guillermo, Padre bendita hora. Para gloria de tu nombre, Señor. Para gloria de tu nombre, papá. Mi hermana Gualeja, Padre Santa hora. Para gloria de tu nombre, papito, linda hora, Señor de los cielos, amado. Ahora, Padre Santo, mi hermana Mercedes, Padre Santo, Batista, papito, linda hora, Señor. Aquí estamos, guarda tu pueblo, papá. Guarda tu pueblo en esta pandemia. Guarda los tuyos, Dios. Guarda los tuyos, papá. Guarda los tuyos, Padre Santo. Para testimonio de tu gloria, Dios. Para testimonio de tu gloria, papá. Para testimonio de tu gloria, Padre. Para testimonio, Padre Santo, de tu gloria. Guarda los tuyos, papito lindo. Guarda los tuyos, Padre Santo, ahora. Oh, aquí estamos en esta hora de poder, Señor amado. Aquí estamos en esta hora de poder. Aquí está mi vida. Aquí está mi matrimonio, aquí está mi ministerio, Señor de los cielos. Aquí estamos, papito, bendecimos tu nombre. Gracias, Dios. Gracias, Señor. Amén y amén.